Kita ke informasi lainnya, pemirsa. Tim riset ITS Surabaya merancang alat deteksi dini COVID-19 melalui metode suara batuk. Alat ini diklaim dapat menganalisa berbagai jenis batuk, termasuk COVID-19, dalam waktu yang cepat dengan tingkat akurasi mencapai 93%. Inilah alat diagnosis kesehatan LB Care Cough Analyzer atau alat pemeriksa bunyi batuk yang dapat melakukan pemetaan menular COVID-19. Inovasi alat ini dikembangkan tim riset ITS Surabaya yang dipimpin Dani Arifianto, dosen teknik fisika ITS bersama dua mahasiswanya. Sistem kerja alat tersebut mampu menangkap dan mengolah suara batuk seseorang di tempat umum untuk kemudian dideteksi jenis batuk yang sedang diderita. Alat akan memetakan jenis batuk berdasarkan suara dan ciri-cirinya, termasuk analisa batuk akibat COVID-19. Alat ini diklaim dapat bekerja secara cepat, sekitar 2 menit untuk setiap deteksi suara batuk dengan tingkat akurasi mencapai 93%. Bagaimana prosesnya sebenarnya secara singkat, suara tadi itu diambil fiturnya, ciri-cirinya, yang kemudian ciri itu dipetakan, membedakan antara yang sehat dengan yang tidak sehat. Kemudian yang kedua, setelah diketahui tidak sehatnya karena penyakit yang apa dari batuk tersebut. Itu. Nah, salah satu contohnya adalah batuk COVID yang saat ini tengah melanda, wabahnya tengah melanda Indonesia dan dunia. Tim riset ITS Surabaya bekerja sama dengan dokter paru RSUD Dr. Sutomo Surabaya dalam pengembangan alat ini. Direncanakan akhir tahun 2022, alat deteksi dini COVID-19 melalui batuk sudah dapat masuk uji layak edar dan kemudian ditargetkan pada tahun 2023 mendatang, alat ini siap digunakan secara luas. Dari Surabaya, Catur Irawan, Metro TV.